Ya, n'eus ket respont ebet marteze. Nann, forzh penaos ne welan ket sklaer e-giz-se n'eus ket forzh. E-giz-se emañ. Edon kozh bremañ, ya. Ha goude-se e ran d'ober gontadenn peogwir war ma lerc'h mat zo kanerien. Ur gontadenn berr met bon plijus memestra. Ar gontadenn gentañ 'm boa desket. Ha 'm eus desket anezhi 'ba Skaer gant un den e anv Pierre Bras. D'ar mare-se pa 'm eus ouzhpenn 40 vloaz zo. E c'hallan lâret davedout eo drol un tamm traoù. Ar boulou a zo drol. Ya peogwir pe oan ganet oa bet ur goñvers giz n'eus ket bet gwech ebet 'baoe. Peogwir oa bet atav tenn ar plouz deus ar gwilioù 'benn roiñ boued d'ar bioù. Gwashoc'h c'hoazh ar piltosoù war ar neuñv skorn gant an yenijenn oa. Ha va zad 'lavare din oh va faotr, va c'haer a zo e vi tap ar vi diouzhtu petra he dor gant an yenijenn. Ha me soñj d'an arc'h me zo chom disoñj 'baoe. N'eo ket re renk an traoù 'ba nec'h an giz lâret. Ha va mamm 'lavare din devet oh va faotr, ma 'peus c'hoant kaout se krampouezh gwinizh-du 'vo dav deoc'h mont d'ar vilin da gerc'h bleud gwinizh-du. Ya 'vat ha memes mod ha me oa bet dija 'ba ar vilin ma nen devant tout noa ha war-se. Ha c'hei peogwir ouie ket oan disoñj lavaret din heit an hent tout peus ket lavaret gwinizh-du, gwinizh-du, gwinizh-du. Ha me a laka va gasketenn war ma benn ha ba 'n hent ha war gwinizh-du, gwinizh-du, gwinizh-du. Oan ket eo mat ba 'n hent oc'h orbiañ ton. Daou zen bras tougen ar groaz vras ha ar c'horbiañ a-dreñv ha me peogwir oan bet oan devot giz va dud, me den va gasketenn a lavare gwinizh-du, gwinizh-du, gwinizh-du. Oh kemezi lavar-eñ na lavaras ket gwinizh-du, hemañ c'hoant da gas anezhañ d'ar vered, lavar kentañ Doue d'e bardono, Doue d'e bardono, Doue d'e bardono. O feiz zo ha memes mod. Ha me daou gaven en-dro d'ar da lavaret Doue d'e bardono, Doue d'e bardono, Doue d'e bardono. Dreist-tout, dibidap, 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 hopala, charaban 'tont 'ba ar charaban, ar Veronez, ar paeron hag an tad hon gas-ni bihan sede e vadez ha me lavar Doue d'e bardono, Doue d'e bardono. Oh, kemezi lavar na lavaras ket dra, him n'eus ket peh ebet c'hoazh. Lavar kentañ Doue d'e gresko, Doue d'e gresko, Doue d'e gresko. O feiz Doue ha memes mod ha ha me ganin da lavaret Doue d'e gresko, Doue d'e gresk, Doue d'e gresk. Erru 'ba o gêr en e anv Kerginaou gent ur gwir war ar gêr, an tan gwall e Kerginaou. Tout an dud kas laou an tan gant balenn, dour, bezañ an traoù, ha me 'tigouezho kêr, Doue d'e gresk, Doue d'e gresk, Doue d'e gresk. Setu ne kozh war en lavar din, ne lavaras ket Doue d'e gresk, amañ kêr An tan-gwall e kêr, lavar ket Doue d'e vougo, Doue d'e vougo, Doue d'e vougo. Oh, feiz zo ha memes mod ha. Ha me lavar Doue d'e vougo, Doue d'e vougo, Doue d'e. On erru 'ba ar Velinenn, pe oan bet dija 'ba ar Velinenn. Ar wechoù all pe hent d'ar Velin oa leizh ar sal tud, an nevez ne oa den ebet. Me ma oan disoñj. Oan kirivez memestra. Setu se ma digor an nor kichen 'ba ar sal kichen ha pa on 'ba 'ba ar sal en hopala oa ar person kronoñ ar milin kozh. Ha eñ o vo gras dezhañ war e benn ha me lâr Doue d'e vougo. Eñ o vo gras dezhañ war e fri ha me lâr Doue d'e vougo. Ha gras all dezhañ war e muzelloù. Doue d'e vougo. Setu oan bet taol e-maez on o tageañ nep bleud 'meus ket bet krampouezh gwinizh-du.